No, takže máme za minút. Ani nedospí, jo, a už mám obavy, abych nezaspal a tak, to se mi ještě nestalo, abych sem přišel pozdě. Třeba když bylo ošklivý počasí, tak se počítalo, že se nebude pouštět, pak někdo volal, abych sem přijel. Že? No, máme za pol minúty 5, takže ideme na to. No. Takže o 5. počasie máme nádherno. No, klidně, bez větru. Teplo je, no, takže to môžeme akože vypustiť. Povedz, Vypuste to, ať mají trochu let. Základ mám byť? No, ideme. Ale je otvorené. Nie, ale tady No, takže krdel je tamto ponad vozíkom. No, všetko otvorené sú všetky koše. No, krdel je tamto. No, zatiaľ ešte nechytili smer, to sa nám krútia. Ale oni jdou tam za lesem tím údolím, jako víte. Aha. Tam je Humpoletě v dolině. Aha. A tam je takový na východ. Je otvorené, tam všetko vyletelo von. krajina, jako víte. Hej. Tak většinou, když to... No, lietajú ponad Humpolcom. Tam se stočí a uvidíte, že se vracet nebudou. Aha. Si myslím teda, jo. Hej. No, keby chytili smer, tak by ušli dobre. Idú zatiaľ dobre. No, čo sa točia. Oni si tam polítají třeba, vieš? Aha, hej. Vidíš, tam je to všetko. No to vidíš stať, hej. Hej. Ale sú pohromadne. Hej, teda je záhada, že sa držia všetky po kope. No dúfajme, že tam chytia smer, majú ísť doprava na východ. Smer domovina moja. No dobre. Dobre, pozatvárame to a ideme domov.